Донъялар имен булһын. Балаларыбыҙ күп булһын. Ризыҡтары артып торһон. Ошо йортҡа гел бәрәкәт килһен. Йөрөгән юлдары һәр ваҡыт уң булһын. Ихаталарында малдар үрсеһен, артып торһондар. Ошонда әйтелгән һүҙҙәр һәр ваҡыт хаҡлы булһындар. Ҡарағыҙ әле, тап-таҙа донъя. Кикерикүк! Кикерикүк! Фәрештәләр ергә төштө! Кикерикүк! Фәрештәләр ергә төштө! Сөбханалла! Шөкөр ана! Бара әле килеп. Бөгөн мин әхирәттәремде ҡорама өмәһенә саҡырғайным. Ҡарап ҡына киләйем. Килмәйҙәр микән? Киләләр түгелме һуң? Ҡайҙан ҡара әле? Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Әсмәбикә! Йырлай, йырлай, гөрләй, гөрләй, өмәләргә барабыҙ. Йырлай, йырлай, гөрләй, гөрләй, өмәләргә барабыҙ. Ҡораманы ҡора, ҡора, имен донъя ҡорабыҙ. Ҡораманы ҡора, ҡора, имен донъя ҡорабыҙ. Бәй, балалар, өмәгә йыйылғанһығыҙ икән. Бик нәсел. Эйе шул. Мин дә килеп еттем әле. Әйҙә, шағынан доға ҡылып алайыҡ. Әйҙә. Ике һуҡыр күрмәһен, икендегә етмәһен. Уңыштар һеҙгә эшегеҙҙә. Эшем, эшем, эш ҡары, дошман күҙе эш ҡары. Күрһә күрһен береһе, ул да булһын йүнлеһе. Эшем, эшем, эш ҡары, эшем уңһын, дуҫтарым. Эшем уңмаһа, дуҫтарым, ашым уңһын, дуҫтарым. Эшем, эшем, эш ҡары, яман күҙҙән эш ҡары. Зәңгәр, йәшел, һоро, ҡара күҙҙән, яман күҙҙән. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бер, ике, өс, дүрт, илаһи амин. Ҡарағыҙ әле. Нимә? Фатима әбей ҙә килеп етте. Ҡыҙҙар, уның аяҡ аҫты ауыр икән. Ҡурҡа ла һөйләмәгеҙ әле. Инәһе бик егәрле була торғайны. Һанап ҡарарбыҙ әле. Эй, Фатима, әйҙә түрҙән уҙ. Ҡара, миңә әйтмәй генә өмә яһап яталар. Әйҙә, әйҙә. Өмәләр ҡотло булһын. Шулай булһын, Фатима. Донъялар имен булһын, балалар. Әйҙә, әйҙә, ултыр, Фатима. Әйҙә, әйҙә, күршекәйем. Әхирәттәрем, минең ниәтем шул. Бөгөн бер кем күрмәгән, бер кем белмәгән ҡорама өмәһе була. Беҙ бөгөн башҡорт мөсәленән ҡорама эшләйбеҙ. Ә нимә ул мөсәл? Эй, шуны ла белмәйһеңме ни? Боронғо башҡорт календары була ул. Шулай борон-борондан бар халыҡ һәр бер йылдың эйәһе бар тип һанаған. Һәр йыл һайын ошо йыл үҙенең исемлеген барлыҡҡа килтергән. Йыл башы беҙҙең сысҡан йылынан башлана, ҡыҙҙар. Бей, мин бит сысҡан йылында тыуҙым. Мин дә Эйе, сысҡан йылында иген үҫә, сысҡандар ҙа күп була. Һәр берегеҙ. Бына уңышлы йылдарҙан һыйыр, ҡуй йылы һанала. Ана барс йылында барын сәсергә кәрәк. Хатта тары сәсеп әйтә халыҡ мәҡәле. Ана ҡуян, йылан йылдарында ҡытлыҡ, йотлоҡ була. Ана тауыҡ йылы сүпләнлек йыл тип һанала. Сүпләнлек килә, шулаймы? Маймыл йылы инде, ул иғтибарһыҙ, алан йылан шулай ҡарап, билдәһеҙ йыл. Эт йылы уңышлы йыл. Мин эт йылынан эт ул тоғро дуҫ. һанала башлай. Рәхим итегеҙ. Апайҙарым, еңгәйҙәрем, матурҡайҙарым, ҡарағыҙ әле. Минең ҡорамам һары төҫтә, ҡояш төҫө. Ҡояш ул йәшәү билгеһе. Мин дә ҡояш кеүек балҡып торғом килә. Теләгем минең кейәүгә сығырға. Кем ҡыҙы булды әле уны? Кит, Фатима, шуны ла танымайһыңмы ни? Ул бәләкәй сағында шул маңҡаға ағып, Эрзингә илтергә батҡан, тулып, рәшәткә буйында йөрөй торғайны бит. Әйтер, бумала баш инде, бумала. Миңә Маңҡа баш булһам, маңҡа танау, бумала баш булһам булдым. Ә хәҙер һеҙҙең алдығыҙҙа ҡояштай балҡып торам. Еңгәйҙәрем, апайҙарым, әйҙәгеҙ әле йырлашып, бейешеп, күңел асып алайыҡ әле.